Nyob rau hauv ib chav tsev kawm ntawv, muaj ib tug xib hwb nrog rau nws cov tub kawm ntxhais kawm. Tus xib hwb ntawd nug rau cov tub kawm ntxhais kawm hais tias, thaum lub sij hawm uas nej loj tuaj nej xav yog dab tsi? Ntawm nej txoj kev npau suav uas nej loj tuaj nej xav yog dab tsi? Thaum no cov tub ntxhais kawm lawv kuj teb coob coob, muaj qee leej kuj teb hais tias, kuv loj tuaj kuv xav yog ib tug xib hwb qhia ntawv. Muaj qee leej kuj teb hais tias, kuv loj tuaj kuv xav yog ib tug tub hu nkauj kom muaj suab muaj npe. Muaj qee leej kuj teb li no thiab hais tias, kuv loj tuaj kuv xav yog ib tug tub ua lag luam, vim kev ua lag luam no ua rau yus muaj nyiaj, ua rau yus nplua nuj. Tiam sis muaj ib tug teb li no, kuv loj tuaj kuv xav yog txoj kev kaj siab. Thaum lub sij hawm no tus xib hwb ntawd thiaj li nug rau tus tub kawm ntawd hais tias, puas yog hais tias koj tsis nkag siab kuv lo lus nug? Tus tub kawm ntawd thiaj li rov qab hais rau xib hwb hais tias, xib hwb, puas yog koj tsis nkag siab kev ua neej? Zaj no qhia rau peb paub hais tias paub mais xum xum, yam uas siab tshaj plaws rau ntawm txoj kev ua neej yog txoj kev kaj siab. Txawm tias koj yuav tau nyiaj ntau, txawm tias koj yuav muaj suab npe, txawm tias koj yuav tau yam dab tsi tseem ceeb npaum li cas los yog tias hnub no koj tsis muaj txoj kev kaj siab, ces koj yog ib tug neeg uas lom lewm tshaj plaws. Koj puas xav kev pom li no thiab hais tias muaj ntau zaus koj caw koj cov phooj ywg ua ke, lawv nyiam kawm ib vis xas twg, lawv nyiam ua ib qho twg, koj nrog lawv ua, tiam sis yog ua cas yus mloog zoo li yus yog tus xam hoos nyob rau ntawm yus pab phooj ywg, yus yog tus thib ob thib peb tas mus li xwb. Yus tsis kheev mloog hais tias yus yog tus thib ib nyob rau ntawm yus pab phooj ywg ib zaug li. Koj puas mloog hais tias yog vim li cas kuv pom lawv ua qhov lag luam no ua cas zoo li lawv muaj nyiaj thiab lawv pab xu phoo xam nples luaj luaj li, ua cas kuv mus nrog lawv pib es yuav nyuaj luaj li, yuav ua tsis tiav li lawm? Thiab koj puas xav kev pom hais tias ua cas tus phooj ywg no nws ua qhov lag luam no ua cas yuav mus tau zoo ua luaj, ua cas nws yuav muaj nyiaj ua luaj rau txoj lag luam nws tab tom ua no? Tiam sis ua cas thaum yus nqis tes nrog nws ua txoj lag luam no ua cas yus tsis muaj nyiaj li nws, ua tsis tiav li nws? Qhov uas yus nrog ib tug phooj ywg twg nws ua nws txoj lag luam nws muaj nyiaj nws muaj suab npe nws nrov nws muag tau zoo, tiam sis ua cas yus muag tsis tau zoo? Qhov teeb meem yog vim yus tsis ua yam uas yus nyiam, vim yus tsis mloog yus lub siab hais tias yus lub siab xav tau dab tsi. Koj ua yam twg los xij, yog hais tias yus tsis muaj kev lom zem nrog yam ntawd, yam uas koj ua tawm los nws yuav tsis zoo ib zaug li. Tiam sis yog hais tias koj ua yam uas koj lub siab nyiam, koj ua yam uas koj lub siab nyob nrog es koj muaj txoj kev kaj siab, yam ntawd thaum koj ua tawm los lawm yam ntawd nws yuav zoo heev li.